Aikari a tauni iria nene guku bururi-ini monererie no wega mohaibari na mahunduke icagi-ini kurana ari mangihota kuona giakuria kugerera irio cia migunda na aria matari na gwa guthie riri ria gukorwo nirio ihinda ritu managerera muturire-ini wao gutire gwa kurira thutha wa miturire yao guthingithio ni mututhuko wa murimu wa COVID-19. Mukira-ini wa barabara nene ya Miru guthi Maua matina manini kuma University-ini ya Kenya Methodist turacemani na mwendio wa indo huthere ni ahuritwo ni gikiro kiria aikari a tauni ya Miru maramwenderia indo cia nyumba nakio matagwiciria rucio indi ti kwenda ni kumana na uritu wa muturire. Sasa ndio watu wanatuletea vitu zao, tunawanunulia, tunawasaidia ndio hata pia wao wapate kitu ya kukula juu ya kulipa manyumba nini. Alafu hizo vitu baadaye sasa tunagojea wanunuzi, tunapata riziki pia. Pasco Njagi aruga nduka yake ndire ihura githemba giki na unaumanite na gucokithia amwe ara maroka kumwenderia indo amuona mwena wake ndarona aguri. Saira kuna ugonjwa wa corona, watu wako na sinda sana ya pesa, watu wanauza vitu kwa wingi sababu hakuna pesa, wamekosa kazi, ndio tunashughulika kununua hivi vitu tukiuza tena, na wengine wale wanahama kuenda madisabu sababu tauni manyumba kulipa ni sinda. Indo iria irakinyo guku iroka na thogora wa thi endia magitariria mathina karundo maria matumite matacokie makinya ma kwendia indo ciao. Hii kazi yetu sai si mzuri na si mbaya, lakini tunanunua vitu mingi sana kwa sababu watu wanatoka tauni wakienda manyumbani juu ya corona. Sasa hivi vitu yetu tunafanyanga hivi, mtu anaenda anaangalia vitu, mzee anaenda anaangalia vitu, ananunua kwa wenyewe, alafu tunakuja tunauza. Ona guku muci munene wa Nairobi na tauni-ini cia Nakuru na Eldoret gikino kigitumite onjoria a mitumba marurungane na gutetia kuhotoma gwa biacara yao ya mitumba iria andikite makiri ma andu na riu ti kwega. Kambuni nyingi no iraginya na kwiyukiriria na kungituika ni gucokia aruti a wira ni riciria rinyotirwo ni aingi aria kwa kiumia kimwe gya kwaga wira no ta mwaka umwe wa ng'aragu. Tuna hope tu ugonjwa itaisha siku moja na biashara itarudi vizuri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.